Arkoe Chiklonipay Trogarni Solar Project ke Parlopon Arong along Ronga Saratumpen Land Compensation along Kachiton Ti Lapen Kichok Chi Kidoko Kajok Perangkiamay Kang Nipon Perangkiamay Kang Nipon ahut kaning Jipon ki Methang along le Patat Dolor pen Komentuni pen Kido Hapisar Pusar Aove pen Kido Abarit Tharve Jangpong Saru Sarhangatumaphan Compensation Kipipon Pilapen Pongni Lispi Etstami Haladak Kidovik Amikar Abari Matum Amen Klangdundi Bontami Haladak non ST Atum Edondoni Atum Amen Dodunlok Lapen Angtan Pen Atum Amen Nangki Dodunlok Aputaksi Perangkia Mai Ingipon Lukusi Tampon Rongara Datum Pata Long Le Kiduna Teng Pen Compensation Kiponangchi Lapen Pata Kavedera Tuma Panstami Lisa Long Amen Taponangchi Non ke long le kidun vek atuma phanta compensation ipon pilapen ajaha karong amena bangki lisa long anta amen avidun set ke ningduk loputa ningjepon kibutung dalo ala miyatum hanlo korja thoma ke thanapsi kar bitomen thambek le president pen ningjepon Tapen jongsi Karbiang Long Autonomous Council ki chari pon tim Karbiang Long atum nituma phantang nat nanglang pon pilapen nang matha pon pi politik nituma long leta pek pon thek thelapen do or die kache song pon arjap thibji puta ningje pon thu dak am thangarong beda bangke tinu taklangkle akal asol thanglo lapen ku hatokarong harong stame hadak tame tuteli alias masli kan khidar hadak konta mesti hadak tame putak kabetum do hadak tame putak kabetum hanon ke dilhin pe ke juni tung lalo putak kintu kabetum ke respon tame thapon pibek nangji mesti me chuti lo lapen hadak ani ham terang bandang lo kapre karong tame ama sap ka thanjo mesti hadak ang than tang amek tame gitu accordingly mane arona teng pen GPS ke pilot phamsin jeli pen konsel aso pan le tum kuching contractor dram han samle chunri lo Dilai pen bijoy rongpi Karbiang Long live